an hnik a. Famliem hla ei sak theina dingin ngir deu vat ei ta chun, hun ser sun a na. Hun sawt tak kha chu ei han hmang thei ta naw ding a han ngai inla, mi ruok chu awm tawk kha chu an hriet ding a han ngai inla, Thangate le Branch Secretary pung ding tu hai pung hun pe ngei ding. Aw, ta han kan ding chhunzawm mai nga. Zanin kan khawhar in lenpui hun chhunga kan hun hman dan tur tlangpui kha han puang ila. Kan sound hi a ring lo khawp mai a. Hnung lam aṭang hian a hriat hlei thei lo khawp mai a. Dah rem deuh dan te kha awm em aw? Zanina min hruaitu hi Pu Rozarluaia a ni a. Naktuk zan hian Pu Lalremfelan kan hun min kaihruai ang a. Tin, a tawp zan tuk leh lamah hian Pu Lalengkima hun hruaitu tur kha a ni dawn tih kha kan hun hman dan tur tlangpui ni sela. Tin, remchanna la ila, kumin kum bul kan ṭan chauh a ni a, hei, thla khat kan kal chauh a. YMA pawhin duh angin hma lakna engmah la awm thei lo a, section te kan ding thar bawk a. Khangah khan nikum lamah kan hria a, section pathumah kan ding a, kuminah section pahniah kan inding, kan inṭhen leh ta a. Tiangah khan hruaitu kan siam rem nual a. Chuvang chuanin post hmasaah khan WhatsApp group-ah leh information-ah te kan puan tawh kha. Tah khanin church inhlan te, khatiang vel te kha branch hruaitu in la ko khawm a, remchangah tih kha a ni a. Amaherawhchu ngaihtuah nawn lehin church kha hrana hlan a ngai tawh dawn lo va, section hruaitute kan inruat dan ang ang khan church kan nei zui a, hma kan la chhunzawm dawn a ni tih kha zaninah hian member kan tam lai tak hianin kan han inhriattir ni sela a ṭha ang e. Tin, hei kan sawi leh sawi hnu kum bul ṭan kan ni a, chhiatni fund khawn mek a ni a, in tinah a khawntu kan inruat a, mi eng emaw zat, bial sarih, bial riat nge bial 10-ah nge kan ṭhen kha kan chiang ta lo va. Tikhan hmun hrang hrangah kan khawn a, sum lam hun lai te a ni bawk a, chhung tin ten ṭhalai rual te khan kan chhungte lo inhrilh hriat ila, hei kan inrin hmain ti mai ang, ṭawng mawi lo ni suh sela, chhiat kan han tawk zui ta a, engmah inbuatsaihna a la awm lo ti mai ang, YMA ang tak pawhin tiang kha a nia, chuvangin chhung tin ten khatiang lamah pawh khanin bengvar deuh ila tih kha kan han inngenna ni sela a ṭha ang e. Vawizan ṭhuoituhai ditsakna kan chang a. Ei inkhawmna kei ṭhuoitu dingin ruotin ka um a. Vawizan ei hun hmang dan ding chu sunna hun nei ei ta. Chu sunna hun ei hmang zo pha le, thuhril nuomtuhai ta dingin thuhrilna hun kha ei hawng zing a. Chun branch ṭhuoituhai an thuk damin, hril nuom neihai um a ni chun chu hrilna hun khawm kha ei han hawng zing ni sien la. Chun ei hril ta hlak a. Thuhril sawt hi ṭhalai nei ngei bek naw a, ei khan a lo hriltuhai ta ding khawmin, ṭhalai ngei tawk ei hriet vawng ta kha, ei kha inhril ni sien la, chun kohran doctrine amanih, politics tieng pang amanih kha hril a remchang nawh ei ti hlak bawk a nih. Le, ei rengin ngir ei ta. Tawk tawkin chun keiin ṭawngṭaina hun hmang ka ti, sun hun lo ni. Pathien kuoma ṭawngṭai ka ti. Kan Lalpa le kan Pathien, i hmangaina, i lunginsiet enkawlna tharin kan dawng a, kan lawm a, lawmthu kan hril che a. Chuongchun, vawisun huna hi insunga inkhat pa tak Pa Malsawm chatuon ram a lo inlawi ta a. Chuongchun vawisun huna khan thlanmuola vui liemin a um a. Chuongchun vawizan huna YMA nunghak tlangvalhai lengpuiin hun kan hmang mek a nih. Inpakna hlahai iemani zat kan sak ta bawk a. Vawizan huna hin keinin kan hnem thei naw a. Nang iengkim thaw thei Pathien hring kan nei che a. Hi in sunga chengtuhai le a u le nau, a tu le tehai, an ṭul an poimaw nanga Lalpa nangman i malsawmna hnawt zui ding chein kan ngen che a. Chuongchun vawizan inpakna hla kan la sak pei dinghai, kan ni tin nun mi kei ṭhuoitu ni theina dinga mal mi sawm thar pek ding chein i Naupa Isu Krista hmingin kan hung hni che a nih. Amen. Leka. Pa Malsawm, an tir ka ti. Hi a vanglai a ṭhat lai hun iemani chen YMA val upa lo ni deu char char a na. Tulai hin val upa ni ta loin advisor angin ei fe ta, chu chu ei danin a mi phal pek khom a ni bawk a. Ei danin a mi phal pek angin advisor tiin ei fe ta. Kha hma khan val upa tiin ei fe ni. Chu val upa chu hun iemani chen a ni deu char char ta a. Annihai kum tienga upa an lo ni tak leiin an chawl a. An chawl hnung lem hin chu val upa khom a um ta naw a. Amiruokchu val upa hi a thei ding an um nawh, a thaw thei ding ei um nawh tina tieng pang ngaituona ei hmang lei ni lovin advisor angin tiin ei fe ta lem a nih ti lai a um kha. Ama chanchin tawite kan hril ni sien la, ṭha nga ti e, hun, kei khomin iemani chen ka lo inthlawppui ta a, tiin ka ti. Inthlawppui inhawi tak a na, thaw ding a ti chu thaw nghal, fe ding a tina hmuna chu fe nghal, ruithei thil che chungchanga khom khawvar zak a ngam a ni ma kha. A um ve ngar ngar el a nih. Khulai Lungdaw hnuoi lai khun maw a khawvar ve, a khawvar tam taluo. Chuong khop chun YMA ta ding hin ke lo pen a nih. Ti lai kha kan hril ni sien la. Chuleiin member hai ama hnung zui dingin fiel thar nawk ni raw se. Pathien thu tawite an suklang ka nuom a, ka hril ta hlak a, hieng ang Sydney bika kei ṭhuoina sin ka thaw hi chu. Kei a ta ding chun Pathien hnai hi a ṭha a nih ti hi ka dit tawp thei naw a. Insungin harsatna vawrtawp ei tung, ei lo tuok chang hin Pathien bawk ei ngai hlak a nih. Tukhom hin insunga inkhat pa tak a ni leiin ieng harsatna am a ni la tuok an ta, khawsawt ngawi ngawi chang khom an la nei ding a nih. Chuong huna chun iengtik lai khoma Pathien hnaia, Pathien bela, Pathien hnung zui tlat dingin insunga chengtuhai le tu le te, u le nauhai ta dingin kan inchah mawl mawl ni sien la. Ṭha nga ti e, thu tawite kan hril, Lalpan ei renga chan che seng a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Le ka khan hril nuom neituhai ta dingin hun ei hawng zui pei ni sien la, nuom naw chun Pathien inpakna hla sak zui pei hun ei hawng tung ding a nih.